Na·a chin chong·na man·jawa. Na·a angko ka·dongchade. Dakode na·ara maina angni phone-ko nisimaia? An·ching, please, anga nang·na bilongen ka·saa. Na·a indake dakpanabe. Kema ka·ebo angkode ne? I hate you! I hate you! Mai man·chak ong·ani bia nang·ko watana? Sakoba ka·enjokna. Angnade ka·sajahana. Ai, gimikkon ma·siaba nikchi. Na·a iarangko angna agana nangja. Oe Mary, angaba iakon chanchinga. Ma noko maiba ong·amasai. Baba, anga nikchiko wataha. Aiao na·ade bi·sade. Nang·kora nokchame gana am·pilengjokba? Ka·sapae na·a angna maikoba donoa ong·ode, da·oan aganbo. Indiba na·a ia changba kakketko aganjaha ong·ode, angan nang·ko watsrangaignok. Na·asa anga nang·ko watna am·achim. Ka·sapae iako ma·sirabo. Angade nang·kon seok man·jok. Angni bimingkon Avril S Marak minga, aro ian angni skanggipa film kal·ani ong·a. Ia film-ko kal·na skangba anga adita music video-rango kal·achim. Indiba anga da·osa music video aro film-ni dingtang rikaniko ma·siaha. Anga ia film-ko kal·na bilongen kusi ong·a, aro anga Pajong Simon-ko bilongen mitelna sika, maina bia angna ia cholko on·aha. Uni gimin ripengrang, na·song ia film-ko nisopachina aro chingna support-ko on·china, mitela. Angni bimingkon Leon Tisbert Esong minga. Anga an·tangde ian skanggipa angni film kal·chenggipa ong·a. Una agide anga gipin film-rangode kal·a dongkuja. Anga main character-ko ra·e, jekon nikchini boyfriend dake kal·aha. Anga film kal·na skangde, ia film kal·aniko bilongen altue nikachim. Indiba, kal·anani ja·man, ia film kal·aniara bilongen altugipa ong·ja ine nikna man·aha. Dake ripengrang, chingni film release ong·na am·engaha. Na·simangni support-ko aro na·simangni dakchakaniko chingna nanga. Na·simang chingni film-ko nisopachina sakantikon mol·molata, mitela. Angni biming Mainchiji Momin ong·a, aro ian angni skanggipa film ong·a. Ia film-ko kal·engon anga minggni skie dapaniko man·aha, jekon anga angni confidence level-ko bariataha, aro film-ko kal·engon patience dongna nanga, iako anga skie ra·aha. Chingni film ta·raken release ong·na gita am·engaha, aro anga bebe ra·a, sakantian ia film-ko kusi ong·e nichaksoenga, aro ia film-ko nigen ine. Bon·chotao, anga Sir Simon-ko angna ia namgipa opportunity-ko on·anina mitela. Nang·na ka·sajaha. Ian angni short film ong·a. Iano anga A·chik a·songni dingtang dingtang bakni bi·sarangko ra·e bisongko promote ka·na gita ia kan·dikgipa film-ko tariaha. Lekin chinga ia kan·dikgipa film-rangko A·chik a·songni manderangna bang·en tarina miksongkuenga. Uni gimin na·song chingna dakchakbo, na·song support ka·pabo. Chinga je ong·ode mikkangchi na·songna namnamgipa film-rangko ra·bana gita man·gen. Ia Nang·na ka·sajaha ingipa film ta·raken release ong·gnok. Uni gimin na·simang nisona gualpanabe. Mikkangchiba chinga na·songna indakgipa film-rangko ra·bagen. Indiba ia chang chinga na·songna ia film-ko free-de watjawa. Na·songna chinga membership-ko on·gen. Je ong·ode na·song join ka·emingna, adita komie nominal fees-rangko gamemingna ia film-rangko nina gita man·gen. Je ong·ode chingaba mikkangchi na·simangna gital gital film-rangko tarina gita man·gen. Uni gimin ripengrang, na·simang chingko nisona gualnabe aro support ka·na gualnabe. Sakantikon mitela.